Pras, dia tuh ngoroknya parah, ngigo, kentut itu bareng semua. Jadi kayak kalau gini, kalau lo lo kalau tidur temen lo ngorok gitu kan dia gitu kan. Iya. Kalau dia tuh semua satu tubuhnya bunyi. Buset. Beneran dia satu tubuhnya bunyi gitu. Aduh lucu banget. Ini ya. dan ini bisa lo tanya ke istrinya pasti bener. Lu ngigo juga Kayak bahasa aneh gitu iya. Ngigo, ya kan ngigo tapi ngigo bisa tiba-tiba iya. kentut, pokoknya berisik dah. Kalau kata Indi lu ngigonya apa tuh? Gue pernah ngigo ini tiba-tiba telanjang di kamar mandi. Udah bugil aja gue di kamar mandi. Masa lu ngigonya sampai jalan? Iya jalan. Padahal gue jalan-jalan di tempat. Gitu ada ini sering Jalan video di itu. tempat. Maksud lu gini? Iya enggak. Jadi gue keluar jalan kaki gue nabrak kasur. Udah gue jalannya di dekat kasur gitu kayak robot-robotan. Kayak main GTA. Kayak main GTA ke dinding gitu.